Ndikuthokozeni munthu amayi, ndiyamikirenso banja lanu kuti mwandilola kuti tijoinane m'mapemphero a chinthu chochitika chimene chaoneka choopsa kwambiri, chimene chikudandaulitsa kwa ana amene Mulungu anakupatsani. So munandifunsa funso kuti nanga nchifukwa chani anawa akupezeka kuti andivuta chonchi? Awiriwa onse akupanga zinthu zofanana, akusuta kwambiri, amene wanso akumwa mowa. Koma chimene chandipanga kuti ndikuyankheni ndi statement ina imene mama mwanena kuti nthawi zina amatha kusiya zinthu zonsezi, kusiyiratu, osamwa, osasuta fodya, kumaoneka kuti ana osakusuta, sakumwa, koma still machitidwe ondivuta amakhala akuonekabe. Nde ndifuna ndigwire point imeneyo, ndikufotokozereni china mwa chifukwa chimene Satana ndiyerekezi amapanga. Koma choyamba ndimafuna ndikupaseni kaye background ya umoyo wanga kumbali imene mwandifunsayi kuti ndikufotokozereni mozama chonchi chifukwa chake nchani. Kuyankha kwanga sikukhala kondivuta kwenikweni chifukwa mwangondikumbutsa pakati pa maulendo amene nthawi ina yake ndidayenda kupita ku dziko lina limene ndi dziko lakunja. Mwachidule ndikuyankheni poyamba kuti amayitu, munthune ndakhala ndithu zaka zochuluka ndikupembedza Satana weniweniyo, osati wambiri chabe mmene monga anthu amanenera, kumanena kuti timapembedza Satana koma Satanayo sanamuone. Ine sindili choncho, namuonapo. Sindili monga mmene anthu ena amanenera kuti ndife ma satanic worshipper, timamwa magazi, namanena zina zofanana ndi magazi. Ife tinachita ndi magazi enieniwo. Now, pakati pa maulendo amene ndakhala ndilipo, tsiku lina tidapita mdziko la Chile. Ku Chile ndidachita kuyitanidwa kuti azindiyitana ku msonkhano umenewu. Ku America kuli ka kasaluni, kapena nene kuti ka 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 ujeni, ka ndigwiritse ntchito Chichewa chomwecho cha saluni kuti mumve bwino, kapena nene kuti kuli chipala, poti ichi nchichewa, chipala cha anthu amene amajambula, kakampani kojambula anthu, kulemba ma tattoo. Ndigwiritse ntchito Chichewa chimenecho. Ndi kakampani kameneka, kapena kuti mmenemu muli anthu amene anaphunzira kwambiri zipembedzo za Satana, matanthauzo a zinthu zimene Satana ndi ma language a Satana, komanso ma symbol a Satana, ndi communication imene imakhalako pakati pa Satana ndi anthu kudzera mu zojambulajambula zapathupi. Ndi kagulu kameneka ka anyamata ojambula ma tattoo aku dziko la ku America anajambulapo tattoo mnyamata uyu amene timamutcha kuti Lil Wayne. Ndi omwewo amene anamuthandizanso kumujambula tattoo mnyamata amene amayimba, timamutcha kuti Rick Ross. So pa nthawi ina kudapezeka kuti anthu amenewa akasonkhana ku dziko la Chile. Kudali chipembedzo chimene amachitcha kuti Tautama worship. Tautama worship imakhuzananso ndi zojambulajambula. Tautama worship imaonesesa kuti anthu azimpembedza Mulungu kuchokera mu zinthu zosemedwa. Ndi amapembedza milungu ya chikunja kuchokera mu zinthu zimene asema, amatchedwa kuti Atautama worship. Sindidziwa ngati ndi otchuka kwambiri, koma ineyo ndikungodziwa kuti kachipembedzo kamene kaka kalipo. Pofuna mwina kungopita patsogolo kwambiri kuti ndikufotokozereni pang'ono za kachipembedzo kamene kakatautama, kamene kadayitanisa msonkhano kuchireku, chinachitika ndichonena kuti kagulu kamene kakatautamaka ndi kamene kamapanganso ma necklace, tizojambula jambula mmationa mma necklace, toti inuyo kujambula necklace ija kosaona osaona inuyo kuti pamene papajambula chani. Amadinda, amalocha tinthu tosiyanasiyana timene anthu amavala. Atautama ndi amene amachita lead, amayang'anira ma designer onse achipembedzo cha satana ku makampani amene amapanga mabatani amene timavalawa. Mumakhala ma satanic messages. Mabatani ena azovala amakhalanso ndi connection ya ma demons ku dziko lapansi, kotero kuti taonapo anthu ambiri akusokonekera, ena kufika napa kuchita misala kumene chifukwa cha chovala ndi mtundu wa mabatani amene anamangiririka ku chovalacho. Amapanga ma label osiyanasiyana, zikwama amayikamo ma label osiyanasiyana anyamata amenewa atautama, ndi cholinga choti nawonso mbali yawo ikwezedwe ku chipembedzochi kupyolera mwa satana. Nawo chimene chidachitika nchonena kuti adandiyitana ku msonkhano umenewo, nde kunali achina Rick Rossiwo ndi achina Lil Wayne, anyamata amene anali ndi ma tattoo. Ku msonkhanowu sikudasonkhane okhawa, kunabweranso oyimba uyu amene amamutcha kuti Rihanna komanso Beyonce, adali ali komweko. Pakati pa anyamata amenewa opembeza satana amene kwambiri amalowa mu music industry, anthu amene amapanga zoyimba, anasonkhana ambiri, koma okhaokha amene anabatizidwa ku chipembedzo cha tautama pa nkhani yokhuzana ndi ma tattoo. Popeza ine ndinali best interpreter in the world, the most best interpreter wa tattoo, ndinapita ku msonkhanowu ngati mfumu yodziwa kutanthauzira zimene anyamata amasaluni a ku America ochita olocha amene amadinda anthu ndi kualemba anthu ma tattoo aja amalemba mothandizana ndi kachipembedzo kameneka ka tautamaka. So ntapita kumalo kumeneko, achemwali, ndi nkhani yoti ningokufotokozerani kuti mungomvako pang'ono ngati ingakuthandizeni, zikomo. Nditapita kumeneko, mulongo wanga, ndi kumene ndidakapeza kuti kunja kuno kuli mizimu yoyipa kwambiri imene imadzodza anthu oyimba aja, imene imayenda limodzi kuchoka mu nyimbo. Pamenepa ndimafuna tsopano ndiyambe kukupasani chifukwa chimene chikupangisanso kuti ana anu, mwina audio iyi mwatumiziranso anthu ena, chifukwa ni mavuto a dziko lonse la Malawi komanso mwina dziko lonse lapansi, makamaka ku makolo. Kumeneku kumene ndidakapeza chifukwa china chimene chimapangitsa kuti ana akhale addicted ndi zinthu zosiyanasiyana kufikira muyezo woti ngati amisala, kuyamba kutibera, mwina kupenga, kumangogulitsa zovala, kuapasa chithandizo cha mtundu uliwonse osatheka, kumachita acting ngati anthu oti ndi opanda chilichonse, kumakapemphesa mmakomo, koma chikhalireni kuti makolo awo ali ndi kalikonse. Ndinachipeza chifukwa chimene mizimu imeneyi imayendera ku dziko lapansi. Nditapita ku msonkhano umenewu, ndi kumene tidakapeza mayina. Pamenepa tsopano ndi pamene mufuna ndiyambe mundimve. Ndidakapeza kuti kwabwera mayina, mayina amene amapezeka mu zinthu zimene timagwiritsa ntchito ngati ma headset. Dakapeza china UBL ndi mitundu ina imene sindingakwanise kuyitchula yonse, koma idaliko pafupi 10 15. Ndikayikumba ndikutumizirani, chemwali. Koma mwachidule, tidakapeza kuti amene amapanga ma headset, amenenso amapanga zipangizo zimene achinyamata amagwiritsa ntchito ku nkhani ya zoyimbayimba, akuzidzodza tsiku limeneli, akuzipasa mphamvu yonena kuti zikakwanitse kufikira m'maganizo mwa ana nkuyamba kukasokoneza, ngakhale anawo atakhala kuti sadasute, ngakhale anawo atakhala kuti sana mwemowa, koma akachite acting ngati oledzera, ngati akumwa. Mwa njira ina, nyimbozo zikatsegule room ya zinthu ngati mowa ndi chamba. Nawo chiyambi cha ana ambiri amene amabalalika ku dziko lathu lino chimayambira ku nyimbo zimene amamvera. Pamene ndimafuna ndiyambe kukuyankhani tsopano mwatsatanetsatane, chemwali. Kwinako kunali kungoyambira. Chiyambi cha mavuto amene anthu ambiri akukumana nawo kwa anawo, akazi ndi amuna, ndikonena kuti Satana watukula kwambiri kuyimba. Nde kuyimbaku, mkati mwa nyimbo muli zinthu zambiri zimene zimawononga moyo wa mwana, ndipo ziwanda zimapeza mpata kwambiri wokalowa. Ndiye zikalowa ziwanda zija, mwana aja kupyolera mu nyimbo zimene amamvera, ndi mmene tsopano timakapeza kuti ziwanda zimenezi ndi zimene zimakatsegula njira ya mowa, chamba komanso ma drugs. Koma mwanayi asadayambe kusuta, mu msonkhanomo ankanena kuti tike moto odzodza kwambiri mu nyimbo, ndiye tigule makampani amene amapanga zinthu zokhuzana ndi kuyimba, kumvera, ma headset, zipangizo tambiri timene timaoneka kuti tili attractive kwambiri kwa chinyamata, koma tizakhuzisa ku nyimbo, tima Bluetooth, zinthu ngati zimenezo. Ndiye mwina ukangoyitchula Bluetooth iyi, munthu akhoza kuganiza kulakwa kuti mwina pali chimene tikufuna kuchiwononga, koma ndimangofuna ndiyerekeze ngati tima Bluetooth toyika mkhutu, zambiri zimene zimaoneka zosangalatsa kwambiri koma zapamwamba pofuna kugwiritsa ntchito kumvera nyimbo za dziko lapansi. Tinthu timeneti Satana adatizodza kuti tikatenge nawo mbali yobweretsa vuto limene ndinalipeza kuti lili pakati pa anthu ambiri opemphera, achana awo m'banja atatu kapena anayi pa mabanja 5 kapena 10, mumakhala kuti nyumba zawo muli ana 1 ozerezeka, okumwa mochidakwa, osuta moononganako moyo, okumwa ma drugs. Zimene zizi zimakhalapo chifukwa cha kuti ndi zotsatira zimene sizimakhalapo ngati anaja sangakhale kuti poyambapa anapita koyimba kapena anapita ku nyimbo. kapena anachitidwa attack kupyolera mu music. Ndiye mafuna ndinene kuti music sikuti ndi chinthu chimene muchione ngati ndi cha chilengedwe chabe, kapena kuti nyimbo si chilengedwe chabe ayi, koma zili ndi mphamvu ya mulungu wa nthawi ya pansi pano amene ndi Satana Mdierekezi. Ndiye mu nyimbo muja muli ability ya milungu ya ku dziko lapansi imene munthu ukamamvera, that ability imachita force to attack chilengedwe cha munthu amene akuyenda pa nyimbo. Ndiye chifukwa chakuti awawa ndi ana ang'onoang'ono, kuphatikizapo ananuwa ndi ana amabanja tonse, nyimbo zija zimakabowola mpata umene tsopano ziwanda zija zimapezerapo mwayi olowa mosavuta ndi kuperekako uthenga odula kaganizidwe kapena kuchita distract the entire umunthu umene amakhala nawo munthu uja, nkumuyikiramo chinthu chimene chimakayamba kumuonetsa kuperewedwa. Nyimbo zija zimakayamba kumpanga mwana uja kuperewedwa pakaganizidwe kake, nkuona kuti sangayime opanda chimene chocho kuchita, sangalimbike opanda chimene chocho kuti chikhale pa moyo wake. Zotsatira zache, ziwanda zija zimakampasa ganizo lakuti akuyenera kuonjezera kuti nzeru zake zionjezeke. Ndiye zimayitana kusuta, kumwa ndi kumwanso ma drugs zolezeresa, chifukwa cha ability ya ma evil spirit kapena ya mulungu oyipa uja. Ndiye kuti nyimbo ili ndi milungu yoyipa imene imakalowa mwa munthu kukasakaza ndi kumuononga. So mu msonkhano umenewu tinkaphunzira ngati kuti pamene tikutanthauzira ma tattoo kwa anthu aja, ankabweretsanso ganizo la mmene angawonongere dziko lapansi ndi kutenga ana ambiri kuti aoneke osokonekera ngati mmene alili ana anuwo ndi ana a banja lijali ndi banja langa. Ndiye ndimafuna ndipite mozama kwambiri kapena mowonjezera kuti music iyi imagwiritsidwa ntchito kwa munthu wina aliyense, koma imeneyi chimene imapanga, imakapanga control human mind. Ndiye music iyi ndi yamphamvu kwambiri mofanana ndi chamba. Music ndi yamphamvu kwambiri mofanana ndi kumwa mowa. Music ndi yamphamvu kwambiri mofanana ndi kumwa ma drugs. Now, ndiyoopsa kwambiri, ndipo palibe munthu aliyense amene amatenga nyimbo ngati mbali yake ya moyo wake ndikukhala chimozimozi mmene ankakhalira asadayambe kukonda nyimbozi. Pamene munthu akukonda nyimbo kwambiri, kumvera kwambiri, amakachita break, kuswa kaumunthu kaungwiro konkhulupirira Mulungu kamachoka, amachita transfer to other god, other belief, amapita ku chikhulupirirono china osati chenicheni chimene munthu uja anabadwa nacho cha umulungu wake. Ndiye mukaona kuti nyimbo zimenezi sizinangokhala kokha kuti zikuthera pomwepo ayi. Anthu ena ofufuzafufuza adapeza kuti nyimbo imatha kugwira ntchito ngati mankhwala ochiza kapena oyambitsa matenda. Nyimbo ili ndi overdose, kufikira kuti munthu uja amatha kukhala overdose, kotero kuti ana kuti akafikire kuti ayamba kuti tayika ndikuyamba kusuta, choyamba mmakhala kuti nyimbo zapanga overdose. Mukawunika ana anuwo, mukaone kuti asadayambe kumwa, mukapeza kuti kuzipinda zawo kudali choyimba, kuzipinda zawo kunali mafoni, ndipo nthawi zonse amakhala ndi ma headset mkhutu ndikumamvera nyimbo. Ndiye nyimbozo ndi zimene zidapanga overdose kuti akatsegule chitseko chakumwa mowa ndi zinthu zonse zoledzeretsa zimene zimakampanga tsopano mwana uja kukhala wamisala, ozungulira mutu, wozerezeka, ovuta, osiyana ndi mmene akukhalira ana anzathu aja. Choyambirira imakhala kuti ndi nyimbo imene yampanga munthu uja overdose. Nyimbo zili ndi overdose, nyimbo zili ndi overdose. Ndimakumbukira tsiku lina lake ndidapita kumuzi kwathu. Kumuzi kwathu kunali mkulu wina, dacheza naye masiku amenewo ndikupembeza ku chipembedzo cha Chisilamu. Mkulu amene ndimtchula dzina lake amamutcha kuti Anubi. Mkulu ameneyi amachokera ku kamudzi kena, koma adadzakwatira kufupi ndi chakwathu, kufupi ndi kumene ineyo ndimakonda kupezekako pomakacheza, mpaka na adakhala nzathu. Nawo mkulu ameneyi mwachidule otchedwa Anubiyu anali wodziwa kuyimba kwambiri nyimbo za Chisilamu zichatima zitcha kuti zikiri. Nyamata anali ndi mawu masiku amenewo, ndekuti midzi yonse yakwathu anali munthu wodalirika kwambiri. Amachokera pakamudzi kena kamene timakatcha kuti Pantumanje. Mukudziwa ine ndikuchokera kwatiye ku Mtumanje, komano tilinso ndi Mtumanje mwathumo. Amachokera pamenepo, anakwatira pamenepo. Ndimagwirizana naye kwambiri chifukwa zaka zimene ife timakhala mu tawuni ya Lilongwe, ngati munthu oti ndakulira kukhomo kwa Angerezi chifukwa cha ntchito imene bambo anga amagwira, ndimakhala nzipangizo za chizungu zimene akuluakulu amakonda kuzacheza nane ngati mwana woti ndimakonda, ndimachoka Lilongwe, ndiye ndimakhala nzinthu zofunikira kwambiri. Ndiye pali nthawi ina ndinadzabwera ndi tisalu tokongola kwambiri tochoka ku India timene makolo anga ankandipatsa. Malo moti ndivale mkanjo ndikamapita ku mzikiti, ndimatha kukwanisa kungokulunga ka salu kameneka pamwamba pa dress, pa trouser imene ndavala. Ndi nyamata yatakaona amakabwereka kasalu kameneka, kanali kokongola kwambiri, ndi amamanga kumutu, iye amadziwa mamangidwe, ndi akamayimba mkatikati mwa bwalo ndikasaluka, ndi mmene amaonekera ndi mmene amayimbira, amaoneka wokongola kwambiri, komanso zinthu zimalongosoka kwambiri. Koma nkhani yayikulu ndiye kuti ndimafuna ndinene kuti nyimbo zimatha kupanga overdose. Amati akayamba kuyimba nyamata ameneyi, ayimba kani mwambo ochezera ndi waziyala, ayimba zikiri, ayimba zikiri, koma imafika point yoti akayamba kuyimba amatha kukakamira kukodwa pa yankola nyimbo kuti ayisiye nyimboyo kukanika, ndi amatha kumayimba nyimbo yomweyo, atha kuyiyamba kuyimba mwina 2 koloko ya usiku mpaka na 8 koloko ya mamawa. Ndiye akamayimba amafika pa point yoti wayamba kumayimba chozungulira, kumazungulira, kumazungulira. Amatha kuzungulira 6 to 7 hours akungozungulira, chinthu chimene inuyonso simungapange, mukhoza kugwa pansi. Ndeti aliyense amadziwa kuti akamafika mu ola kapena mu 30 40 minutes, amadziwa kuti Anubi wakodwa ku nyimboyo. Ndiye kuti nyimbo imeneyo wakodwayo ndi imene mumatha kuchezerera mama mpaka na 8 koloko. Inuyo mutopa, iye akhala akuyimba nyimbo yomweyo, koma azingozungulira. Ndi amafika poti kuyimba pakamwa paja wasiya, kwamusalira ndi kuzungulirako. Ndi azingozungulira pamalopa ngati pali ground, azungulira pa mzikiti atere, mpaka zimafika poti anthu pakhomopa, pa mzikitipa kapena pamalopa, bwalo mukuvinapa, pokhapokha mukachite kumugwira. Ndi amamugwira, kumunyamula ndi kukagoneka, koma akhala akuyimbabe pamene ali paja. Nyimbo imatha kumpanga munthu overdose. Now this overdose, pepani kuti ndikutalika, chemwali, khalani pompo mumvesere. Overdose imeneyi ndi imene ndikuyiganizira kuti imachoka ku nyimbo, ndipo chifukwa chakuti ana anu akhala pakumvera nyimbo kwambiri, ngakhale asiye kumwa mowa, asiye kusuta, koma nyimbozi zimatha kugwirabe ntchito chimozimozi ngati mowa, chimozimozi ngati chamba, chimozimozi ngati ma drugs. Nkumakhalabe munthu woti sakumwa, koma still ma action amene amachitira akamwa akumachitikadi. Ndiye pemphero limene ndikufuna kuti inu ndi ine tipemphere mamawa uno, ndinali ndi ganizo loti ndipemphera ndi inu nokha, koma mmene ndikukuyankhanimo, Mulungu akundifotokozera za kuchuluka kwa anthu amene ali ndi ana amene ali ndi mavuto amenewa oledzera komanso kusuta chamba, komanso anawa akuba mmakomomu, akusowesa mtendere makolo. Ana ena mmakomo mwa makolo awo omwe anachoka, ali kumabala, amene chiyambi chake mzimu wa Mulungu akundidziwisa pano, wandikumbusa zakuchireko, kumene ndakumbukira kuti mu tsiku limeneli azimayi ndi asungwana oyimba a dziko lapansi adadzafotokozaponso za mmene angagwirire ntchito yawo ku dziko lapansi ngati chipembedzo cha satana, podzodza ndi kubalalisa anthu ambiri ku dziko lapansi through kuyimba kuja. Ndiye kafukufuku wapeza kuti mmene ndikufotokozamo, ndiye kuti ana ambiri ali pavuto ngati lomwero limene ndimafuna kuti tsopano inu ndi ine ndikupaseni mpata woti pamene ndikupemphera ndinu, tikapempherenso ndi makolo amene anawo anakodwa mu chinthu chimenechi. Ndiye mundilola kuti ndikapemphera, mchemwali wanga, tigwirizane tsiku lero lomwe limene titi tikhale mu gawo la kupemphera ndi kupembedzera komanso kusala kudya, kuti ana ambiri amene anakodwa ndi nyimbo zimene tikuyimba, ena sadafike pa misala, ndi asungwana amangoyenda ndi ma headset ali mzipinda, tikapemphera tapulumutse ndiponso tadziwise kuti kodi nyimbo ndi chani ndipo zimakhuza bwanji moyo wa munthu. Ndiye chemwali, malo mwake moti ndipemphere ndinu nokha, tsopano mundilole kuti ndifotokozere mtundu wa dziko lonse lapansi ndi dziko lonse la Malawi ngati pulogalamu yachikhalire yopempherera magulu anthu amene anachitidwa attack ndi nyimbo. Mulungu akudalitseni. Tamveserani pulogalamu iyi imene tikhalire ndi mmene tichitire kuti Mulungu atipase kuthekera kwa nkhani imene tikufotokozera nayi, kuti ana ena nawonso apulumukeko kuchokera mu mavuto amene ana anu akumana nawo. Mulungu akudalitseni. Takhalani pomwepo, chemwali.